Welsh Lesson 36C, Beginner-1, Sylfaenol, Taith Wion, Pennod 22. Ar y noson honno, roedd hyn ethiadol o brysur ar gyfer mwyafrif o'r noson hon, roedd y bwyty yn llenwyd i'r llon. Roedd yn fy ngysmeriad cyntaf yn deulu o fam a thad yn ei 50au, gyda'i plant wedi tyfu i fyny. Unwaith eto, roedd yn un gyfrifol dim ond ar gyfer cymryd yr archebion. Ar gyfer y saig prif, bu y tad yn archebu steic yn filed, bu y fam yn archebu steic yn arlwyn, bu y mab yn archebu golwydd cig mochyn, a bu y merch yn archebu golwydd cig oen. Roedd yn fy ail-gysmeriad yn deulu o fam a thad yn ei 30au, gyda'i plant yn ei 40au. Gwnaeth y tad archebu morgi yn gytiw dwfn ffrywyd. Gwnaeth y fam archebu rwchws yn briwsion bara padell ffrywyd. Gwnaeth y mab archebu cigiar deheuol yn gytiw dwfn ffrywyd. A gwnaeth y ferch archebu morlesiad yn briwsion padell ffrywyd. Roedd yn fy drydydd gysmeriad yn cwpl yn ei 30au. Roedd y dyn yn archebu penfras yn gytiw dwfn ffrywyd. Roedd y fenyw yn archebu steic yn filed. Wythnos nesaf, meddai Catrin, y byddwn ni'n ddysgu sut i weini y disglydiau. Rydw i'n edrych ymlaen i'r hynny yn fawr, gwnaes yn dweud. Fe fies yn gadael y bwyty y noson honno am 11 o'r gloch yn y nos. Fe fies yn temlo yn flin iawn, ond roedd yn edrych ymlaen i'r wythnos i dod.